Akhirnya lu menemukan cara untuk mengeluarkan sisi rapuh lu lewat lagu. Ya, itu. Kayak lagu kedua itu kan tentang bapak. Ntar. Gue pikir lu batuk, abis itu suara lu jelas, tetap sama. Enggak. Karena kalau orang radang kan gitu ya. Iya, wah jelas gitu om. Makanya keluar lagu Tulang Besi itu. Tulang besi itu. Bro, dia kalau ngomong terlalu lama capek bro. Iya. Ini udah mau sejam dia ngobrol. Iya. Sorry. Tulang besi. Sama. Aku Orang batuk aja lu ketawa. Gara-gara omongan dia nih. Habis batuk tetep gak jelas. Yang Itu nyangkut juga di kepala gua. Iya kan gua berharap. Namanya berharap ya nggak apa-apa dong. Iya. itu bener tuh. Aku Gua udah nggak mau berharap.